Koj paub Thaib tua na yog, thaum tua no Thaib tua na yog, tseem coob ces Nyab Laj ntiav dawb vog nram ntug tshav nyooj ne. Ces Thaib cia li xuas rab npe qe tua thiab Thaib xuas txaum rab 12.7 tua thiab. Thaib xuas ua nim rab phom ntawd tua na. Ces Thaib ib sij hu rau peb tias ob tug ib tug ob tug lauj. Ces tus nais koom phom, peb tus nais koom phom twb tias yus nej cov phom kom tag nrho laj npawj nkaus xwb, mas deb zog laj npawj tsis txog, txog tsis txog los cuam li no na yog. Mas kuv tuaj hlob muab kuv haus ib qho kuv tuaj tsis tau li. Yog kuv haus ib qho hlob muab ib qho kuv haus kuv tuaj tsis tau li. Kuv twb haus tsis tau kuv yeej tsis haus thiab. Kuv tsis haus li, kuv haus tsis tau tiag tiag li. Hlob yuam yuam kuv haus ib khob tas ces kuv mus kuv tej tuaj tsis tau kuv tej qhab tau ib hmos. Thaib tuag coob koj tuaj pom ces hmo ntawd peb tua, lawv nce peb zaug, lawv nce peb zaug. Ua cas nej tsawg npaum no, yog nej raug li peb ces nej twb kiab lawm na, kiab txhib na. Ua cas nej nyob nej peb raug tib tug nyuag ko xwb, peb raug mob coob npaum no ces peb tias peb muab peb tus nrog Thaib mus mus. Peb cov mus tag no Thaib teb, nej tus mus kho tid mus ces tej tsis ua tej tom nyooj tshuab dawb xa mus tus tuaj tej los loo ceeb. Lawv ruam qhov lawv xuas phom tua mus ntuj, tua sab phom tua ci. Koj paub, koj tsis ua phooj ywg rau Thaib tab sis Thaib los ua phooj ywg rau koj. Yog koj ib ob tug phooj ywg Thaib mas tsis hnub no ua tub rog rau li Thaib no puas tsim nyog. Thaib li Thaib koom noj taus rau peb na. Thaib mas koom noj koom haus ntau tiag tiag. Oh my goodness. Theodore! Theo! Is that a like Hmong-inspired candy corn? Can I be sold out with this? That's a really good thing for like. Look. But you might sue me because I might do something wrong. Why'd you do that? Oh my god. Where's your mama? You don't eat no more mama? Hey, Mom. No, it's okay. Here, and then grab this and then put it right here. And then grab this one. Oh, Kenny. He's food drunk. Beer, beer. Beer? Oh, beer here. Oh, no. Koj hais beer. Oh, too late. Oh, Mom, four more. Four more of these. No, tsis tau li. Oh, four pack tuaj tau ib lub sab, huh? Oh, yeah, four pack. Koj tsis ua. No, you should get one extra for lub chimney. Yeah, one more. Okay, you need to stop. Yeah, so you got right now tomorrow. Cig tus nkaim ntsuab ntsuab no, cig tag nkaim.